ខ្ញុំបាទលោកគ្រូមហាជុំសូមអនុញ្ញាតគោរពជម្រាបសួរដល់បងប្អូនកូនក្មួយសិស្សកូនទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់ដែលជ្រាលជ្រៅជាទីបំផុតរបស់លោកគ្រូមហាជុំបាទចឹងអរគុណណាកូនចៅទាំងអស់គ្នាសូមជួយแชร์នៅវីដេអូលោកគ្រូមហាជុំម្នាក់មួយម្នាក់មួយផងណាបាទម្នាក់មួយម្នាក់មួយណាលោកគ្រូនឹងចាប់ផ្ដើមទស្សន៍ទាយនៅជោគជតារិស័យជូនដល់បងប្អូនកូនក្មួយឥឡូវនេះខ្ញុំសូមទស្សន៍ទាយនៅ ជោគជតារិស័យជូនដល់បងប្អូនកូនក្មួយប្រចាំនៅថ្ងៃនេះតែម្ដងគឺយើងផ្ដើមទី1គឺកូនចៅដែលកើតនៅឆ្នាំជូតណាបាទជូតគឺលេខសំណាងរបស់កូនចៅគឺលេខ859បាទលេខ859ពណ៌សំណាងគឺពណ៌ក្រហមបាទពណ៌សំណាងគឺពណ៌ក្រហមរិស័យខ្ពស់ណារិស័យឆ្នាំជូតខ្ពស់ បាទអញ្ចឹងលោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំជូតគឺសូមលោកអ្នកខមមិនលេខសំណាងគឺលេខ859បាទលេខសំណាងឆ្នាំជូតគឺលេខ859ពណ៌សំណាងពណ៌ក្រហមរិស័យឡើងខ្ពស់ត្រដែតអញ្ចឹងកូនចៅដែលតាមដានទស្សនាការ live របស់លោកគ្រូមហាជុំជាពិសេសកូនចៅដែលកើតនៅឆ្នាំជូតណាបាទសូមលោកអ្នកខមមិនលេខ 改ตกโตมันนิ่งไอ้ได้นะคือหล่อนะบ่าหล่อครุบยางแต่มาดองกิจการเงียรกซีลุ่ยเจงติงโจดมันนิ่งไอ้ไอ้นั่นคือจบใจริจมรานบ่าซ้อมประกอบหล่อลอยโฮโจลเธอไอ้ก็จบใจได้สกปรกก็หล่อเมียนสกแผลเมียงกลสลันเคลียบ่าคือหล่อนะบ่าเฮ้ยเธอไอ้ก็จบใจได้นะเหียบเฟ้อกว่าท่า លោកគ្រូយកមិញកូនកំងទេវតាបីអង្គព្រឹកឡើងលក់ដូរដាច់ដូចចិត្តមួយចាស់មួយថ្មីរត់មករកវិញហើយបាទអរគុណកូនគឺដូចខ្ញុំនិយាយចឹងអ្នកមានឧបនិស្ស័យជាមួយព្រះអង្គគឺយកព្រះអង្គទៅព្រះអង្គលោកជួយហើយបាទអញ្ចឹងគឺកូនចៅសប្បាយចិត្តរីករាយណាបាទអញ្ចឹងលោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំជូតរិស័យរបស់លោកអ្នកប្រចាំថ្ងៃនេះគឺល្អណាស់សម្រាប់ថ្ងៃស្អែកគឺលក់ចេញទិញចូលឬមួយក៏មុខ ចំនួនជួញដូរអីអាជីវកម្មអីគឺល្អមែនតើបាទមានលុយហូរចូលមានដុល្លារហូរចូលមានលៀបមានជ័យហេងហើយក៏សុខសប្បាយហើយក៏សំណាងល្អដែរអញ្ចឹងកូនចៅដែលកើតនៅឆ្នាំជូតហ្នឹងគឺកុំភ្លេចខមមិនលេខសំណាង 859ពណ៌សំណាងពណ៌ក្រហមបាទដើម្បីទទួលលៀបជ័យដើម្បីទទួលយកមកនៅគេហៅថាភាពមានបានសម្រាប់យើងខមមិនហ្នឹងមិនមែនខមមិនមកមានខ្ញុំទេណា បាទខមមិនហ្នឹងមិនមែនខមមិនមកមានលោកគ្រូមហាជុំឯងគឺជាលៀបជាជ័យសម្រាប់បងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងជូនពរណាឲ្យកូនចៅទាំងអស់មានលៀបមានជ័យឲ្យកូនចៅទាំងអស់ហេងឲ្យកូនចៅទាំងអស់សុខសប្បាយឲ្យកូនចៅទាំងអស់រកស៊ីមានបានអញ្ចឹងអ្នកកើតឆ្នាំជូតនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺភ្ញាក់ឡើងគិតល្អធ្វើល្អនិងមានលៀបជ័យហូរចូលសុបាយចិត្តបាទរកស៊ីមានបានហើយក៏ ទេជៈតជុំហើយក៏សុខសប្បាយហើយក็សុខចម្រើនរកស៊ីមានបានដែរអញ្ចឹងកូនចៅដែលកើតនៅឆ្នាំជូតគឺរិស័យរបស់អស់លោកអ្នកឡើងខ្លាំងណាស់សម្រាប់ថ្ងៃស្អែកនេះអញ្ចឹងសូមលោកអ្នកខមមិនលេខសំណាងបាទគឺលេខ809ហើយសៀននៅវីដេអូលោកគ្រូដាក់លេខ806ប្រាំបួនបាទកូនបន្តទៀតណាកូនដែលកើតនៅឆ្នាំឆ្លូវបាទឆ្នាំឆ្លូវ បាទកូនពាក់ខ្សែកបន្តកញ្ជ្រោងលក់ដាច់ខ្លាំងណាស់លោកគ្រូអរគុណកូនជូនពរសំណាងល្អណាស់បាទឲ្យលក់កាន់តែដាច់បន្ថែមទៀតបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមទស្សន៍ទាយបន្តសម្រាប់កូនចៅដែលកើតនៅឆ្នាំឆ្លូវឆ្នាំឆ្លូវបាទលេខសំណាង126ពណ៌សំណាងគឺពណ៌ផ្កាឈូកបាទរិស័យឡើងខ្ពស់ត្រដែតអញ្ចឹងកូនចៅដែលកើតនៅឆ្នាំឆ្លូវណាស់បាទដែលមានលេខសំណាង126ហើយពណ៌ផ្កាឈូកជាពណ៌សំណាង ហើយរិស័យឡើងខ្ពស់តដែតដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងនៅថ្ងៃស្អែកនេះសូមកូនចៅដែលកំពុងតាមដានទស្សនាការ live ហ្នឹងណាអ្នកដែលកើតឆ្នាំឆ្លូវ
xôm lục nẹ khom văn nơi lê xâm náng bà cư lê mùi rơi mà phây phạm mùi hai bò xâm náng cư bọp ca chúc để xây lãng bộ tạc đài cách ca nghe lụa đô lụa tranh tinh châu lấy cư lọ khăn mẹn tên bà xâm nhạc dưỡng nơi ngày dài ní ca nghe bà cọp cách ca chi bà cam ếp xếm xếm cư lập ná ca tới đòi rồi luôn ọt miên bành hà ấy đài rèn xế ọt miên bành hà ấy đài mân lọ xâm nhạc dưỡng tế cứ rồi luôn cứ chụp chạy bằng giấy pi sẽ cái đây này ha vẫn cứ xong và có là o cục dạng ấp miền ấy đã vừa dưỡng nâng cả tục rưu môi cổ mục mình ri chết mình tôm luộc và cái kia rưu môi cổ dạng bạch tế nát bà cứ đăng thả là o đăng thả rị rí ấy đăng thả chụp chạy lùi cổ hô chốn chật cổ sập bái này ha có là ốc là ơn chẳng thay xa ấy ní ấp miền bằng hà ấy đã rèn xế ở miền bành hạ ấy đại ca tốc ở miền bành hạ ấy để qua khoa y tế xâm nhập luộc nẹ đại ca nơi chẳng nằm chứa lời chẳng con trai bó sợi đại ca nơi chẳng nằm chứa lời lục của chung bơ ai con trai miền liệp miền cháy hay sọc sợ bài hay luộc đột đại rộng xì miền bán thì chạy từ chung sọc cả đông rung mà điên á bà thuê ấy có cả cọp đại chung bơ tầng ọc nìa bà tốt mà tiết lục của xong tu tiê chung đó con đại ca nơi chẳng nằm khá bà khá rồi xây bỏ ông lúc nẹ phải chăm nơi thay xây ní cư mật chúng bà mật chung ná bà lê xâm náng cư lê pram rồi cao bấy bò xâm náng cư bò sò rồi xây mật chung chẳng con trai để cao nơi chẳng nằm khá cư xôm lúc nẹ không mất lê pram rồi cao bấy hay chui xe nơi video lúc rút đã lê pram rồi cao bấy bà xây phê ai xó tự bà có cách ca nghĩa xâm nhập lúc nẹ để cao chẳng nằm khá cư lọ mềm tên bà lọ ná cứ ọt miên bành hà ý tế cứ là ọt lặng bà sân trên lúc nẹ chia nẹ bẩm bình cảnh ca nghe ấy cả đói ná như cua bẹ ai sò bẹ tới thơ ca bẹ tới lụ đô ảnh ấn cứ miên liệp miên chày ấy chẳng cảnh ca nghe lụ đô rộng xí ọt ấy tế xa mẹp lúc nẹ cả chân em khá cứ dưỡng thua từ tám tùm lọp dương giang mất cứ dưỡng thua bài bình nâng á ná bà bần tay lấy lúc nẹ phải giặt bật lọc bọ phải giặt khát bóng á ná bà chẳng bà sân chỉ dương miên lọc bọ trọp xây khả đói mình tha là bọt tôi rưu môi có là bọt thông rưu môi có là bọt ấy thế lúc nẹ để cái nơi chân nằm khá nâng tử phải dặn ở mẹn tên cứ lấy cái tha lúc nẹ nâng bạc là bọt lúc nẹ nâng bạc là bọt hát bạn chẳng xôm lúc nẹ cái chân nằm khá nâng chồng chồng thế xôm ai lúc nẹ thử phải dặn rưỡng bạc là bọt chẳng à là phải dặn chiên kê à là bọt để chết khuôn bóng phót đấy thử cực môn tìm môi cứ lùi cả tí pí là bọc hợp bé xây kê khá nó để chất dương chiến kế miền tù là sáp miền computer miền mô tô miền con miền ấy chẳng tầng lùi ấy chẳng miền vẹ cường à lãng ca ấy chẳng tầng á bà xong ôi thở ca bây giờ bây giờ ôi men tên bà mân bây giờ anh tế cứ lúc nẹ nâng bắt bóng ấy nơi thay xài nâng xua tha bắt ấy cứ nhông màn ai tu tiê ôi đăng thế bàn tay đăng thá bạn xem nhập lúc nét đại ca nơi trong nắm khao nè bà chẳng xong chun po nó hay sai bây giờ bây giờ bà sân chi bây giờ anh đang ập bàn thế vận tay bà hay anh đang bật này bị máy cái tay tập pole tháp bà hay bật bây giờ cũng đó nát bà chẳng sử dụng ai con trái công pro hay bà tay pro hay anh đang pro hào hay bật hay chẳng công đó bà công ai bật ấy bà hẹn bắt bà giặt cung ná con trai ná bà chẳng bà giặt bắt là bọt ngay dạy nè xong chun bơ ná con trai đại ca chàng khá nơi tu tiên bị phục lốt xong ấy chuốc tên nâng sẽ cái đây sốc sẽ cái đây châm ràn ná bà con Cinder Patrick hello papa I just come thank you papa please don't bà ô con how are you ná wish you success all time and make money earn billion nè bà chẳng ô con nát nhóm sông và tó đó con trai để cả nơi chẳng thọ nát bà chẳng thọ mình mà đó cứ lê xong náng của mùi rồi xam phí rìa xây dưỡng có mật chung đài nát lúc nẹ để cả chẳng thọ chẳng lúc nẹ để cả chẳng thọ rìa xây mật chung lê xong náng của mùi rồi xam phí bò xong náng bò cà phê nát bà chẳng con trai để cả nơi chân em thoát xong ai lúc nẹ không bắn lịch của mùi ở xam phí xe vi tô lục hũ đã lịch của mùi ở xam phí bà hay po xâm nán po cà phê rìa xây đồ bò lúc nẹ phải chăm ngay cứ rìa xây mật chung ná rìa xây mật chung bà chân em thoát xa ấy cứ
lúc nè thử bây giờ chuột kia chấm muối đây chuột kia chấm muối bắp bún chuột kia chấm muối xong xà bà chẳng lúc nè đại ca chăm thọt nè bệnh dễ bị cách ca nghe rốc xí rưu mùi có thua ca ý ọt miên ấy đại dương thử prúi ọt miên ấy đại dương thử lũng bá ọt miên ấy đại dương thử kết đi nè bà à vậy đại kết nó cứ thử ọt mốt nè à vậy đại kết nó cứ thử tại chia diêm khăm mốt sẵn cọp chất dột thô phẻ mọt bạc chẳng chỉ bệnh chân nè chìa mìa nè chẳng công công tốt tố công cái đau cả hai vì phù xa ấy nâng liên con cháu để cao chân nằm thoát khủng tung khủng chúa cư lê trời ấy trời cả tục trời kế kê giang bạch tử chuột khía chỉ mùi nâng bắt đầy bà chuột khía chỉ mùi nâng cu song xà nẹ miên bắt đầy chuột mùi bắt đầy nẹ miên bắt bôn chuột mùi bắt bôn nẹ toàn miên bắt bôn tế miên cu snai à nâng chuột khía chỉ mùi cu snai chẳng bong bắt bôn thử tái bây giặt bây giày nát bọc bắt đầy tha bắt bôn thai dưỡng công tộp từ tám đồng nào tới anh ấy viết là hay viết miền ca chút luôn và cái này thì bản chân con trai để cái nơi nằm ở thọ nước sông ở miền ca prong bây giờ bằng tích bà ba mình prong bây giờ thế cứ chút luôn này hài cái nào chút luôn này cứ viết đại là o thì chút luôn này mỗi viết đại trong đánh thế nè bà ông chân đánh thế chân bà ông chân đánh thế dương cống cống chút luôn nát con trai nát sẹp lục nè để cái nơi nằm thọ bà chẳng phòng bây giờ ở mẹn tên công áo chua khỉa và tốt mà tiết nhầm sông tu tiết chun cứ lúc nẹ đại ca nơi nằm rốn cứ đi xây ra bỏ lúc nẹ có mật chung đại bà cứ đi xây ra bỏ lúc nẹ đại ca nơi nằm rốn nâng cứ lê xâm ná bây giờ chất của muối qua xâm ná qua bày tổng bà lê xâm ná lúc nẹ đại ca nơi nằm rốn cứ lê bây giờ chất sắp ra muối bỏ sầm nắng cứ bỏ bảy tổ bà chẳng lúc nẹt cả năm rốn cứ xôm lúc nẹt comment lên bây rồi chật phẩm mùi bà xôm comment lên bây rồi chật phẩm mùi bà bỏ sầm nắng cứ bỏ bảy tổ thì xây mật xôm nát sầm đẹp lúc nẹt để cả năm rốn nẹt cả năm rốn nhom chuẩn bị tới hai sải và sân bờ nẹt lũ đố ăn nắng thử tại bờ chôm một tục lúc nẹt để cả nơi cho nằm rốn nẹt lũ đố nẹt rộc xí bà chỉ bị xe nẹt lũ đố nẹt rộc xí cứ cái thá lũ đố màn tay sọc nhiều rưu mũi có khá tiệt bà khá tờ tiết ná phần tay viêm ấy thế virus chiếc chỉ vứt thọp tờ rộc xí thọp tờ thơ máu vỉa vỉa miên ban hơi vỉa chẳng nâng rồi hơi ấy hơi hay mà đó là lấy nó khát mà ngay có một ấy này chẳng nẹt cao năm rốn hay sai ní cứ mệt đạp từng nía mệt đạp mà đạp xa thế còn tay chuẩn bị chun thá cứ lúc nẹt để cao nơi năm rốn nó cứ nơi hay sai nó cứ lụa mặn đạp đà sầm đẹp nẹt lụa đôi chi và có là chi và co chi và cam ấy nó cứ lụa mặn đạp tề sai nè viêm mày mặn đạp sọt thế viêm mặn đạp khá ba chẳng ngông miên thể lương mà điểm đây bắp buông xuống đào tua ba đầm mây và thổ sạ sất tiếng o nơi nông lộn nâng á bà xông chui con trơ cà phía con chạy để cả nơi chân nằm rôn thằng ơ xông ở miền liếp miền chế xông ở sọc sở bái xông ở hộp xì miền ban thì chạy chung thầy còn ta lấy cái thả lũ ọc đại tích hạt bóng tiền nó bà còn ta mấy thế nát định lũ cú bẹp chân thang rùa chiết chỉ vật ná rùa chiết chỉ vật vía vía tay tay miền nơi rùa chiết khá hai bà cứ về miền bay về miền là vinh về miền chu miền chót miền ấy chẳng tới đã bà chẳng viêm mình ấy thì chẳng dương ọt một ở trang tới anh đang cứ dương lòi bởi dương kết thả luộm đặt tê sai lại dương luộm đặt vinh nhỉ bởi dương coi kết thả luộm đặt tê anh đang cứ mình tới rồi phần tới bởi dương thay luộm đặt ngay đang sai luộm đặt tới chót nè vậy chẳng tới bởi dương cả tốc cứ mình lò thì nè cái tục cứ ăn lo thì chẳng thơ ấy ấy thơ tam tầng nào thơ tam tầng nào nè con trai nè bà chẳng là lấy đi xong tập to tiết đòi con trai đại cái nơi nắm mà sáng cứ đi xây phải trăm ngày ai nâng á bà sầm đẹp lúc nè đại cái nơi nắm mà sáng cứ đi xây là bỏ lúc nè
cứ mật xung nát rì xây cho nam mật sáng cứ mật xung bà lê xâm náng cứ lê bà lê xâm náng cứ lê pram rơi cao hùng vấy po xâm náng po khắp mây bà hai rì xây mật xung lúc này cao cho nam mật sáng cứ mà hai chúng trong trầm hiếp chung thà ca nghe lụa đô rộng xì và co và bò chì và căm ếp xên xên để bỏ lúc nẹ đại ca nơi chân nằm và xanh những cứ ấp miền ấy đại chìa bà nhà hà to rưu mùi co bà nhà hà đại bạch chôn đại dương thử kết dương thử bị cha ra ná tỉ ná lúc nẹ ca chân nằm và xanh nhá ná bà cứ dương lụa đô ấy co đặt thò mặt ba bà ảnh chì và căm ấy co lo ấp miền ấy đại tha dương nó với cua ở miền ca rèn xe ở miền ấy đại thơ ở dương nâng lụa mình đặt thì phân tay ở vây đại thử ở dương cái lăng nâng cứ bông bốn thử bị dắt nơi trong đất muối cứ bị dắt nơi sọc hợp hiệp bị dắt sọc hợp hiệp đấy bà lúc này cao chân nam mà sáng say nâng lê thử thả chư lê thử thả chư chẳng con trái đại cao chân nam mà sáng cục chua cục vây thử bị dắt sọc hợp hiệp ở mềm tên bà mân bình giáp sốc của phiếp tế à nâng lê kỳ thai dương chư hời hay bà sân chê lê chư hời à nâng cứ tinh thần lê tử nát cùng tụng ọ của tha tài chư mân lê thần mà nâng bị ai chư khẳng chẳng bông bông khá chọn cho nên nhóm lê thần mấy cú nhóm phật cả tập chí ấy bà giáp về tư chư khẳng chẳng con trái đại cá nơi chân nam mà sáng xôm lúc nè không mân lê xâm náng bà cứ lê phẻ mỗi cá ưng bầy hai po sầm nắng cứ po máu mật bà chẳng hết á hai chui xe phong xe video mà nẹt mũi tết đập bay dọc liếp dọc sầm nắng xe video cũ hai chung mà nẹt mũi tết đập bay dọc hình chẳng con trái để cả nơi trong năm mà xanh nhưng cứ đi xe bỏ lục nẹt mật chung nát hay dài nâng hai bị giặt chư bà riêng ấy đây mình xây bị giặt khi mặt ai bong bong bị giặt thế nhung chư rư bà đây chủng nó sòng khăn đầm bay ói bom pha ôn côn mũi bà bom pha ôn côn mũi đẹp ó cứ từ tại miền ca phòng bây giờ mà chủng nó như đại sòng khăn bom phốt nó cứ thời bây giờ này chắc đôi nhung ở bây giờ chứ sầm đẹp lúc nét đại ca nơi chân nam mà sành nè bà chắc nét ca chân nam mà sành cua tai pro giặt hay bậc kéo pi chân nam mà sành à nâng cứ bà bây giờ khắc tư mình bây giờ tê cổ hay tê nè mình ấy đi tam nâng tê bà chẳng o con nát nhầm sông và to tiết nhầm tia chun con đại ca nơi chân nam mổ mì lê sầm náng cứ lê bì ở chật sập mùi chẳng lê sầm náng nâng ấy cứ chả lê đá bom và ôn con muối trời khom bắn trời xe đầm bay đặt lê sầm náng nâng đầm bay vô liếp vô sóng nè chân con trai để cái nơi trong năm ở một mí xôm lúc nè không văn lịch bì rồi chật mùi nè bà hãy chú ý xe nơi video lục rù mà hai chúng đã lịch bì rồi chật mùi phòng bà xe video lục rù đã lịch bì rồi chật mùi không văn lịch bì rồi chật mùi hãy xe tới bà lúc nè nâng miền liếp miền chơi hãy chân lúc nè để cái trong năm một mí nhông dậy hay dậy tiết nè bà complex không văn lịch bì rồi chật mùi complex xe video lục rù đã lịch bì rồi chật mùi lê sầm náng cứ lê bị ở chật sầm môi nắng po sầm náng cứ po bồng muộn po bồng muộn á con trai nó bà po bồng muộn chẳng con trai đài sai nhé nè cả năm một mí chẳng từ thơ ca từ hến chẳng từ thơ ca từ miền liệp miền chây bàn kèm đất kê sờ lạnh kê pinh chất miền lùi hồ chôn cho cha ca nghe tơ rồi lún xôm con trai không văn lê bị ở chật mùi hay complex bị ai po bồng mòn từ thứ ca ở nắng miền liệp miền chảy nè bà chẳng đi xây được bao lúc nè cứ nơi thay sai ní cứ lại po trở đại chẳng cách ca nghe lụa tranh tình châu ấy rock si ấy thứ ca ấy cứ ập thời khoan thế nè cứ lọ cục dạng ập miền bành hà rèn xe ập miền rương rai nè để mình lọ hay có ở miền rừng na đại ca túc ở miền rừng na đại vừa ở dương sòng về phây bụi rụng chua chất đấy ở miền thì chẳng cứ dương là ó dương sọc chầm ớn dương hế dương lụa đồ đắt dương thứ ấy có dương chụp chạy đại
chẳng thay sẽ xung ao lúc nè để cả năm một mi thằng ông nâng sở bài chất nát bà sở bài chất chắc bây giờ lời nâng tới đọc bây tiệm khuôn tự tuôn dọc nơi liệp thống đọc bây tiệm khuôn tự tuôn dọc nơi lùi thống chẳng á thử bây giờ bây giờ thử tiệm khuôn tặng ọc nìa nát bà hãy ọ con trai tặng ọc nìa nát bà xung ai con trai tặng ọ dọc liệp dọc chê dọc hình tặng ọc nìa tử ọ con trở mẹ tên chẳng con trai đại cầm phong tam tam tu sản án nâng cứ xông ai con trai comment lịch sầm nàng lịch ấy đại lục khu bẹp tới hay buông xuông sạch cha tới cứ nâng bàn liệp bàn chế đôi bầm mòn hài chẳng mấy những mưa đói chân nằm một mí ná mưa đói chân nằm một mí ấy hay chân nằm bà tốt tiết cứ đói chân nằm một mẹ lúc nẹ đại cao đây chân nằm một mẹ cứ lịch sầm nàng lịch buôn rồi cầu buôn bà cứ buôn rồi cầu buôn po sầm nàng po tật bích bà po tật bích po sầm nắng po tật bệnh nhé bà hay ri xây lan po tật đài lúc nãy đại ca nơi năm mồng mẹ nát bà xung con trai thằng ót không bao nơi lệ buồn rồi cậu buồn lệ buồn rồi cậu buồn hay lệ sầm nắng nắng lệ buồn rồi cậu buồn po sầm nắng cứ po tật bệnh ri xây lan po tật đài bà chân con trai đại ca nơi năm mà mẹ nó cũng lịch nó không bằng lịch buồn nổi cái buồn hai xe vì tôi là cú đã lịch buồn nổi cái buồn tử đi xây được bỏ lúc nãy cứ lãng buồn tật đại nó bà hai càng nghe lụt đô rộng xì chùm nuôn chuông đô à chi và căm ấy xin cứ miên hiếp là o bỏ xà bà lụt tranh tinh châu lấy cứ là o miên sở vật tập hiếp hai có chốc chảy hình tại mặt đoàn nát nơi thay xài cứ ở vậy cục dáng cứ chụp chay nát bà hai co tua bàn nơi liếp chay chờ đá xem đẹp con trai đại ca đây năm một mẹ chân cụ sông sai những chun po ao nhẹ ca năm một mẹ nâng tua dọc liếp chay hai co hình hai co miên lôi hô châu cục khnề tầng nát bà chân nhẹ ca năm một mẹ ai thiểm cao lôi nát ở lụa đồ đắt ở họ xi miên bán ao từ chẹt từ chống ao sọc sầm bài bà xem ép nhẹ để cái nơi chân nam máu màu mè chung to sờ bài chất thì chìm ơn tặng ốc niên á bà bởi cái đây cột sờ lãnh phí vì khu mà hai chung bà ốc quân á bà và tốt mắt tiếp đó lúc nhẹ để cái chân nam vô lê sầm nàng là bỏ lúc nhẹ bà lê sầm nàng là bỏ lúc nhẹ cứ lê của muôi ở đọc bầy bà lê của muôi ở đọc bấy po sầm nắng sầm nhẹ lúc nẹt đại ca nơi năm vô cứ po bọp hè bà bọp hè nát ai nát bẹ ai po bọp hè từ thừa ca từ hồ si từ lụa đố cứ lụa bạc ai nừng bà chân sai lúc nẹt đại ca nơi năm vô lê sầm nắng của mùi ở đập bấy po sầm nắng po bọp hè đi xây được bỏ lúc nẹt cứ lang po tập đại bà lang po tập đại nát cách càng nghe lụa đồ rộng xì à chi và cam lụa tranh tinh chôn ấy cứ rồn luôn bà rồn luôn tra mềm tên chục chây hai có rì chùm rán chục chây hai có lõ chục chây hai có xong bọc cọp xùm mẹp lục nẹ đầy cá nơi chăng năm vô bà vô nát bà thư ấy có chục chây thư ấy có rì chùm rán thư ấy có lõ ọt miên ấy rèn xe ọt miên ấy cá túc hai có ọt miên ấy ở bạc chật sắp trung ấy đài sầm nhấp lục nẹt đại ca đây chân nằm vô chân nằm vô lấy sầm nắng lấy lõ na bà lấy lõ na nát bà chân chun po ai con trai ó sọc sầm bái hai cổ hết hai cổ miên lùi hôi trồ lại nát ăn ai tề bà chun po sầm nắng lõ hai vợ to mắt tiết nhâm sông tu ti chun đo con trai đại ca đây chân nằm rầu cả chân nằm rầu cá bà lấy sầm nắng nẹt ca chân nằm rầu cá cứ lấy buôn rồi hộng vậy buôn rồi hỏng vấy nè nè cả chân nam rồi cá lấy hỏng xôi tới cả tôi hỏng vấy lấy lõ bà chân nam rồi cá lấy sầm nắng buôn rồi hỏng vấy po sầm nắng sầm nhẹ lúc nè đây cá chân nam rồi cá cứ po tây mê nát bà po tây mê đến po ai thì sắt đó cái bẹt thì sắt chẳng có nát bà để xây vật chồng lúc nè đây cá chân nam rồi cá cứ ngày sai ní cứ rì xây bỏ lúc nẹ mật chúng bà mật chúng hai có lê sầm nắng buôn nổi hộng bấy po sầm nắng cứ po tây mệt
chẳng con trai để cả nơi cho nằm rồi cá xong con trai comment lấy buôn rồi hộng bấy hai xe nơi video lục hũ đã lấy buôn hỏi hộng vậy po sầm nắng sầm đẹp lúc nẹt đại cả năm là cá cứ po tây mê rìa xây mật sùng ngày dài ní cứ họp nơi chờ men tên nẹt cả năm là cá bà họp mà dài nằm đằng họp thử ấy khá thế chừng lấy cái thả họp họp thừa ca họp rộng xì lụ đồ đạch khăn về họp rưu môi có thử từ thừa ca tới họp rưu môi có bà cô ai chi và cam tới họp vân tay à nâng viêm ấy để họp bàn lôi nữa cầm ai họp ọp lôi dài nâng này chẳng chẳng mà cao họp mạc dài nâng chẳng chập chỗ đê tới mơ lực của mà hà chung chóp chỗ kênh công to vá công nghiệp bổ ấp công dạy trờn đê tầng phù sài thử vô công lắng phù sài thử họp trở mà bà chẳng con trai cả chẳng nằm ra ca nâng sài họp nới à ná chẳng con trai cũng phải comment lấy buôn hộng vậy xe vịt ô lực hũ đã lấy buôn hỏi hộng vậy sài bẹp bọp tầy mê nhá con trai ná bà bọp tầy mê ná là ô mẹn tên sài nâng bà chụp chê chùm rơn rung rương và tốt mà tiết xong tôi tiết chung đó là con trai để cả nơi chẳng nằm chó xem cho đi xây lúc nãy sai có mặt chung đấy lấy sầm nắng mà rồi sai bốn po sầm nắng po khăn cái đám po khăn cái đám nó con trai nát bà hay con trai đằng thà khăn cái đám nó po ấy thế nó chăm tinh cái đám hay mà hay mà chắc đằng po khăn cái đám mày nát po ấy lương tít po ấy cả hòm tít nhá nát khăn cái đám chân bạn vậy đấy khăn cái đám bằng tay xong mọi con cháu đại cả nơi nằm ở cho nó cứ comment lên mà rồi sai buồn xe video lục hũ đã lên mà rồi sai buồn po sầm nắng cứ po khăn cắt đàm má bạn chẳng chun po ai con cháu đi chầm rớn rung rương sọc sờ bài hồ si miên bán thợ ấy có cả có thợ ấy của gì ấy nhá thay sai bàn tay lục nẹt cao xăm cho sai nhưng mình chỉ xe lên đây thế có thể bị giảm bài ba công tơ na chay xăm cho nó lại công tơ chay công tơ na chay đó bà nơi chất chất tiền năng tơ lúc nẹt để cao xăm cho nưng bà mình tơ na thế sai ở thơ ấy thế nơi tiền mà ngày vô là nghĩ công tranh khẻ cả na tranh khẻ cả tốc cả na tranh khẻ cả tô bô mình đình bà chân lúc nẹt để cao xăm cho cứ xong công tơ na ấy nát sai nâng nơi tiệt tử bàn tay bàn tay chết chết tự bản u từ ho thay chun côn từ riêng từ phơi ca từ tinh mà hô từ ấy tự bản bàn tay tao ngoài miền ca bị giặt tao ngoài miền ca bị giặt bị dày ở cua bảo mình bị giặt tới khi miền bành hà cả lại hay bởi trong từ na ngay ấy cứ công từ ấy sai nâng cặp và thôi sân này công an tử nát từ bà này nè cả xem cho nâng cứ bị giặt miên hưởng miên này cả là nát trò và to mà tiết cho nó cho năm có là riêng xây bỏ luôn nè riêng xây cho năm có dương có mặt xung đáy mình lo mình lại mình cho mình tiếp mình buồn tới mặt xung bàn tham mà làm mẫu mà nát bà chẳng con cả cho năm có lưng lê xâm nàng bọc con cứ lê buồn rơi học mùi buồn rơi học mùi po sầm nang sầm mẹp lục nẹt để cá nơi chăn cỏ cứ po yellow nát yellow lương bà lương chẳng yellow nết bà lương hai rìa xây mật súng chăn cỏ rìa xây mật súng bà ai nên cùng vậy đam ghê so nẹt cá chăn cỏ là cùng một về phải giặt miên hướng đời xa một sai những lúc nẹt cá nam có cứ cùng cùng một vàng ngay á lư ná bật lên nâng tử lư ná bật lên nâng tử cùng một vàng ngay phải giặt miên rường giặt từ từ sập kế lư kê vậy đâm một cột có dương nâng vô hướng một cột có từ vậy phèm à khó à nâng cho lẹ cả nát một vàng cả nát một vàng giặt cái xua ro rư cốt bị giặt miên phành hà chẳng lúc nẹt để cao xem con nó cứ thử bị giặt rương mọt co bằng tích nơi thay sai này bà cứ xôm ai con trai tiền ó để cao xem con bị giặt sai lư ấy nơi kiếm lư ấy cùng mọt lư ấy cùng khoan nè cùng khoan là cái ấy cái tên là thơ ấy thơ tới cùng khoan cái nào thì khoan chớn là nó khó chớn cái nào
quan chớn cứ mình lo chớn chân lục nẹt để các năm cho nước sai tự miên ca phong pro bây giờ bà hãy bà mình phong bây giờ thế à nâng cứ tàu ai đăng từ nà thế vậy một về cái chập rò rướng bà cái thứ ba cái ai ai chẳng tới bà cái chân này nâng tia cái chân đi cái thứ ấy cứ mình sẽ cả cọ ấy bà màn thì chẳng xôm ai con trái để cả nơi cho nam con nâng ấy cứ tòm mọt tòm có tòm bịa tòm sọc đầy công mọt công có công ven công ngài ấy nè bà mình chẳng tới cứ lấy mình lọ thì nè bà chẳng lúc này cả nam con cứ bây giờ nè bà bây giờ mẹ tên nhóm an không bắn mũi nó côn ở rất thí rất ê vợ cằn nhóm cao chân em khá chẳng là rùm mơ mà tích hay đấy bạn chị bảo bốn chứ mình chạy chọc một chân còn miền chân em được chồng đáy hay còn chồng người chung thôn thơm á bà nâng tỏ mà chụp nhóm to và nhóm anh dạy bán á bởi không lại đi mưa bán đi côn ai cũng ạch bán đi mưa tả lái ní ai mưa rìa xây chìa ruộng ai mưa rìa xây chìa chìa cái hai thà tru tế và sân để cha trong mưa ở trâu món hướng chư hướng cột ấy là nâng nhóm ai chui mưa ban mà chụp nhóm toàn và sân chìa rô luôn anh nâng miên tay ở lục bẹt lục mò nẹ mưa văn tay bà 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 ngất thử bà bà kê nâng cực trong nẹ mưa chùn bàn ná ở đây tế không mưa chùn bàn ôi từ tha bọc cọp nhé bàn chân con trai cứ thử miên ca và dắt dạy anh từ rừng lần bà xua nhóm tam tà lái nhóm đăng thảm mạch đáy với bà đăng thảm mạch tên á chân mình hiền vậy mình hiền to vai thế hay bà quán thay là cũ bà bôn nhóm chư hay nâng nâng sao thảm mạch tới tam lại nhóm nó nà hộ bê xuyên môn tích nó hưởng thông mắt con á con bình đau ba phụ hưởng mà nữ viêm ai ngọt liêm ba này chẳng phải giặt phải giải nát cô nát bà cô lông bay chun po sọc sờ bái cô bồng vi nhom trăng lụa đầy bà trăng lụa lụa tới đẹp nhom thấy ấy con đạm lụa tới pi nghe lụa tới ao kê tình tới nát bà sợi nghe sọc ní cho xem khá lụa cũ khá nhom mưa hao vậy ta con nhưng mưa hao vậy ta hay con xua nhưng thợ ấy tiệt con sầm lạnh con sầm lạnh sầm nọc chất xua lục cụ thợ ấy tiết con bà nè bà chẳng ô con đó con trai chỉ ti sầm lạnh bỏ lục cụ ô con khăn mình tên chẳng xong ở con trai chui xe nơi video đó bỏ lục cụ mà nẹ mùi bà chui xe nơi video lục cụ mà nẹ mùi nè hơi xe hợp hồng bà xe hợp hồng hãy nhóm khơi nhờ mừng con ca mà chẳng muốn như về bạch cho bón á cứ kê mình tự tu tiên cương sụp bằng cái đặc thiệp thả mừng con xông mập hay tốt mừng con ca dương nhóm mình tự tu tiên cương sụp bằng bà nhóm con trâu bằng ta bật phẹt nhóm mà chẳng muốn kì sẽ đây ở nhóm kì thả an tờ viê mình chắc phát viê con trâu ca mà ở đặc thương sụp bằng kì thả chẳng á bà bằng ta nhung kết tha bởi công phát lọ chiến bà hay nhung đánh nhá bởi nhung miên cam thì ấy cứ nhung mình tự tuôn tiên cương sở vận đây cứ nhung mình phát cương sở vận đây đẹp chăng món cứ nhung con mình ao con mình tự tuôn tiên cương sở vận đây bà hay con trai bởi miên lật tập hiệp nát nẹt để miên lật tập hiệp của tài chạy sọc tập hiệp ở bàn nhất tin chưa bà của tha cả na những chạy sọc tập hiệp đầm thầy dương chứ anh đang dương chạp chìa ba dương chìa phần tới bởi dương mình chạy tới dương chạy thật tốt anh đang du tới căn thì chư tới anh đang đọc về lấy mơ ở chìa bộ phụng khám ai dương tay anh ta dây thà ở đây chư ấy xót xẹp tới tới bếp khơi chư kháng sạp mỏ bộ phụng dương dây chân á mềm đại chư thế đòi xa tới dương mình ban thật chạy sau cập hiếp cả này dương ban chạy sau cập hiếp cứ dương đăng này tha sọc phiệp dương miên ấy khá
dừng lưu chết score dừng lưu chết acid rưu mùi dương miễn phanh hà ấy và đừng chẳng cana để dương miễn phanh hà lưu luộc phạt hạt ấy cứ dương nâng chia với nhỉ dương ai phía ba toàn bên về lìa bàn tay bởi dương ôm mà dương lưu chết score dương thử cao tật nôn phải mấy chẳng phê phép thà này anh mà mình tôm tới này anh đang cao tật nôn phải chẳng là bây dương khai cao tật nôn phải dương chập đàn tòm tòm à chẳng dương tật nôn phải em cho khuôn dương ở rùi tì bàn tay bởi dương ấp đắng dương chết thật bà to tật nôn phải em dương score lãng buôn ra mà rồi tới và cho mốc nâng ca cắt chương cắt ai liệp 5% chẳng tật được nhóm phê ấp tôm à thay nhóm cao tật nôn phải em tì nhóm bạp phê thà lục nhóm cứ cái hai A1C A1C bao nhóm nó cứ nâu là ổ ở toàn tận nôn bà em thì bánh đấy còn cầm rạch chết score nhóm việc cao bùm buồn nát cả nóng á cao bùm buồn mà rồi chẳng phải tha cao bùm buồn mà rồi nó cứ việc triêm nâng cao tận nôn bà em mày và dương mình tôm tới cứ việc ảnh cao vụ việc đó là mạng cao mới đại việc cao đó hãy vì nhóm phân lý bà dân trẻ cao cứ ập là ổ thì đầy sạc nhóm tụm nâng xài bà bà pin chẳng tới nhóm thử tệ tòm tòm và thay em tiết hay nhóm và thoi cả lỗ tiết à lời ní score nhóm so với cậu bầy cậu buồn tệ chẳng nhóm mình ấy tệ bà mình ấy tên á bà mình ấy tệ chẳng cứ nhóm trong chùm nghiệp chun thả cứ vía thử tệ tam bán thay đã xa sọc hiệp dương ao ý bàn là ổ cục kia chẳng tới bà bởi dương tớ mơ toán á anh ấy cứ toàn mà mơ toán tới tục dũ anh ấy vì cả trình ngữ cả xa hai chẳng á bà cả mà hà ri cả anh chẳng tới hơi chẳng ai lùi chẳng nơi không cao việc cắt chẳng ai lùi chẳng nơi không cao chị bà về khác chẳng ai lùi chẳng nói cứ vì mình đi tiết á mình ru tiết á vì ổ lùi hay vì sạp tiền bảo bình chẳng tới vì chị hà này phê mỗi đại nhóm chồng ở con trai tự ó thơ ca phòng bây giờ đó bông bổn mình được dưỡng cả na tài chứ mình thay ra xa số cọp hiếp chập cha chập vùng về chập bắt bằng smart đấy bà chẳng hay xong an comment bà cô là ham lòng bà sập tại top fan đấy bà để bàn liệt đại sập phe nhóm ó con á cô là ham lòng bà ó con pi chồng ngái con hôn honi monica tep bà có chuẩn bị xua con trai quy chẳng ai đái ô con nát bà con support meta ban lục ru chun poi lời con chia men tên hai lục ru bà chun poi con support meta ơi chúc chơi ơi ri châm ran ơi hên nát bà hai con na môi mảnh tích nhung bọc của tôi này tức khuyên comment thà thật nhóm ai quạt cặp này bà hai miền liệp anh lấy mấy cọc cặp hay ọt liệp nhóm xua thả cặp nước ban phẩm ăn cho năm mày bà cặp nước ban phẩm ăn cho năm mày hãy chất bỏ ai những tuần tầng rồng trăm thế bà cặp nước ban mà ăn cho năm mới xoay mùi nhóm vào mặt máu hãy chất bỏ ai những tuần tầng rồng trăm thế ai na liệp bởi chất tình tưng rong trăm ấy na liếp cứ liếp màn màu thì đặc khát mà bà cả rong trăm càng tia xa còn anh trăm toàn ngộp tiết có màn màu đài nát còn anh trăm toàn ngộp tiết có ấp màu đài còn tay bởi sân chìa dương thưa hay á cứ rương nâng màu này còn anh thấy đâm nó thập biện này cả rong trăm cứ vía dù chẳng hay bà con nhóm ơi con cắt nét nâng nhóm phép thật bà con cắt nét một con làng không xuất một con biên liệp phần tay bà sân chìa ná bà sân chìa từ cắt hay nế màu côi chọn bàn liệp á liệp ọt màu ấy ná liệp màn màu đạch hạt bà chẳng đâm từ đó con được không lại từ ọc nế thật liệp cháy cứ mình men ở dương tận từng rong trăm liếp ấy nè cứ dương trời prang rong si khôn anh này bàn liếp nó bị máu cào ấy hãy bảo tôi cắt này cho anh coi nghiêm nữa nó bàn liếp máu bị nè ọt miên liếp máu thế hãy bảo coi nghiêm trong bàn liếp ọt máu thế nè bà
hay mà thưa ấy hay đôi nhom hẹp hẹp chân thật kết lõ thưa lõ sang lõ anh đang bàn bàn men thưa mình lõ hay trong bàn liếp anh đang có ở bàn này nên nhom vậy này đầu đầu tây mũi tiết đó nhom men sầm tai lừa côn sậy mà nhỉ côn sậy mấy quạt thắt nhom ai quạt cắt này ở đây quạt cắt hay mấy câu mình khơi liếp liếp viêm men mau ngày nâng tí nè men côn anh cắt liêm mau liêm tí còn anh thấy đang ông bị tùm rung đôi đam chơi anh chăng còn anh đam đam chơi mà đam mến còn anh ban play si ở lỡ cái cùng đam đam chơi ngay nên còn anh chọn ban play si ngay nên cứ mình ban bạch hạt câu nào mà mình chưa thấy hay đó bà còn anh đam đam spy bà đam ngay nâng ấy còn anh ban play si ngay nâng ấy cùng ập bàn này còn trời thom thai sau tất đặc chi là hốt to tại rút cái chết nâng miền phái miền ca thay tôm tầm mồm viên tùng cứ dụ nà mẹn chẳng hay nà con chẳng con thử thuê ca priếp thiếp nơi rương tèm ọt ni bà mẹn đạp liếm là ọp liếm hay nà con nhóm xong tốt nà nhóm giấy nông nây ni đầm mây bì dô lê nè nôm đo con chai bà nhóm bì dô lê nè nôm đo con chai tầng ọc nìa hay bà sân chỉ con chai kết thay nhóm giấy trớ anh nâng co như vậy tới bà hãy bật nhom vậy mình tới có công sắp nhom bà mà như nhom vậy hưởng sắp tập hiếp nhom mẹ thay nhom nẹt pet ấy tới nhom mẹ pet ấy phần tới nhom chăng chạy lệ ao con chạy từ o cất bị sắp tập hiếp bị pro tha bởi dương loister dương cua à xa chạy tới dương công sắp bài bị đại khơi tới dương sản độc chia bà phần tới bởi dương loi trao là năng bạch chạy tới chạm chư tới mơ mộng ở một đống buồn phèm mơn anh chẳng tự nè bà phần tay bà sân chìa bà sân chìa ọt lưới cô chạy tới toàn về nơi tịch tịch nè toàn về nơi tịch tịch hay bà chăm đó chư khăn ấy ọt miền này chui dương tết nè cô xa mai lỡ kê có ọt dương có ọt hay bom phá ôn kê khá dương khơn kê miên dương khơn kê hực hẹt kê khá hực hẹt tài khăn khéo miên tài khăn khéo tì phần tay khăn khăn nóng khăn lọc cuộc vùng ven chụp bẹt tận nia kia ấy có dập chiên dương tiệt nè khang nó bong anh miến ở chui anh sao phần tay dương đang làm tiếp tay không bọc bong đang viện tận nia chẳng ngoài bên con kềm bẹp dương nè bà bong anh miến vì làm nơi bong anh ốc nha bong anh lui chớn nè bong anh đầy chớn nè phần tay bao mong kiêm bị bong nó thơm mạch tới đang ở bóng của phong đã về tận nia của phong tại cao tốc của phong tại miền vị bắt giang này nè đôi nhom giấy chẳng thà nẹt miên chớn lồng bạ chớn nẹt miên lồng bóng lồng bạ lồng bóng nẹt miên tịch lồng bạ tịch nẹt khó mong ở lồng bạ phú thơ ca mà ngáy nhăm mà ngáy thơ ca mà ngáy si mà ngáy cứ ọt khó phần tay bờ nẹt miên kháng chùm núi chú anh đô nè bà đà nẹt miên ná mân tức xây lũi thịt nia kia dâu màu đã tuân vì nỉ dô bà xì chẳng vì tay anh chụp nơi rương đài bà bà khla ấy khla chẳng ngay chẳng mà nhóm thà ở thở bưng bẹ lưu tầng hai ông kê bọ tê côn côn thở bưng lưu khuôn ai hai côn có công bưng lưu cho tầng hai ông kê đài dương tầng ốc nế cứ dương chìa khlai chìa khlai nhé bà sân chìa miễn cho côn bằng hò tới toàn nâng miễn cho phần tay tên tích tiết ổn cho tới cứ thay nâng thay lại chẳng bị bạc đôi dương bạc chỗ bòm chẳng đó miền là cả hồ sĩ phẩm tới con cùng chân phần hồ màu cùng kết thắng anh luộc đặt cho anh xong xong mẹ mà ngay công ấy miền ổn cả rô con rô tử vô thả ổn cả nâng viêm mẹn miền là hồ đề chưa khá nhau mà mẹn miền là hồ đề chẳng bằng nhầm tay tên lược sẽ cái đây bị thiếp thả việc đôi cho chẳng á đôi cho nhỉ đôi khay những cái chảo, khay mình ho để sạc chảo, chẳng bao toàn nơi miền chảo ho phận ho tới, tiền tích tiết tới, cứ lên ho hài bà, côn chăn thì nú quạt thắt nhom chiêu xài đại sộp lưới, nâng bờ mai thờ ni bỏ lục kru hai, cái lời ni lụa đặt na rộp bên hộp bài sân mình ba lục kru bà, ô côn á bà đại côn, bà đại côn ban chuẩn bị tập trăng trăng nè bà côn thì đá có thác nhom sen tê và đá tróc
hay buông xuống sông buôn buôn chồng nó đại lục rùa prab ấy lấy côn bám sầm rắt môi nước non chồng nó buôn này bà bán côn bà buông xuống hay chưa chẹt thà bỏ ăn nâng thơ bán ăn nâng bàn phần đất buông xuống hay mình chưa chẹt nâng côn bài thơ tên á thơ tới vì ấp bàn pro giáo nhé thôi hay vì ấp bàn lọ chẳng chẳng đôi tay nhóm trái lệ chẳng có buôn nó cứ kê miên họ pon chăn nam màu hay kê miên họ pon chăn nam màu hay mẹn tâm miên là lời thì bàn tay còn là thợ ấp miên nè na bởi cái buôn nó giàu màu đẹp bàn tay nhóm mà nhóm không sai chỉ điều tam cái buôn chân cái buôn khmai đầm bay ơi bong pho ôn nó giàu từ thưa tam chân thưa tam nhóm ăn ăn lời thì miên ấy thử ăn lối bởi bong pho ôn của anh ta đã sai nâng miên ấy ấp bạ phong nâng và sai tới nè thưa tam tới cứ mình miên thành hại thì bà chân ô con nó con chơi tiếng ốc nia xong chui xe nơi video lục cụ mà hai chúng mà nẹ mùi phóng ná bà ta lỡ ô con nát nhông cụ mà hai chúng xong chùm hiếp lia con trai phân nâng hai xong chung phó xong nàng lỡ hai chục chê đi chùm ràn miền lôi miền cạm miền miệp vẻ hôi chô nát đồ lá hôi chô tiếng ốc nia ô con nát bà chung phó xong nàng lỡ xong hiếp lia